Aajuku tassa ukioq manna angutit silami nunatsinni pissartanngorniunnerni isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinnermi unammisut G-44 Qeqertarsuarmeersut aammalu B-67 Nuumminngaanneersut mumereerlutik immikkoortup aappaanut aallartissallutik piareerluinnalerput. Tamarmik eqqartuilluarsimassapput muminnerminni. Tassami immikkoortoq siullermi isertitsisoqanngilaq, tamarmik mianersukannerlutik immaqa taama oqarsinnaavugut aallartinnikuupput. Taamaalillutik aallartilluarniarsarinikuupput tamarmik, periarfissaqarnikuupput aamma tamarmik isertitseriarnissamut, kisiannili suli atorluarneqanngitsunik. Taamaammat immikkoortup aappaa pissanganartorujussuusussaavoq, ingammik arlaat isertitseqqaassagaluarpata qularnanngitsumik arlaatigut iliuuseqarnialissagamik angummanniarlutik aammalu immaqa isertitseqqaartut isertitsinertik illersorlugu imaluunniit annertusarniarlugu aamma qanoq iliuuseqarnissaat qularnanngilaq. Takusinnaasagut malillugit suli taarsiisoqanngilaq, aamma naammagisimaarsimassavaat tamarmik maannamut ingerlanertik. Annermik B-67-ermiut arsaq tigummigaluarpaat, kisianni siumulaaq utertittarlugulu taanna atorneruaat suli. Ukua periarfissat annertuut naggataagut pissarsiarillattaarnikuuaat, ilaatigut målimiit kiserngoruttarlugu, kisianni suli isertitsisoqanngilaq. Aajukulu G-44-miut arsamik aallartitsisuupput. Assersuisullu aajukua akornanni arsaq tuniuanneqartoq ingerlaannaq B-67-ermiut siumut saassusseriataarput, aammalumi ingerlaannaq atorluarlugu Ari Hermannip uani unamminermi sekundit 20-innaat qaangiuttut immikkoortup aappaani isertitaq siulleq uani takusinnaavarput. Bastian H. Rosingip ingerlaannaq Ari Hermann siumut appareersoq tunigaa, Ari Hermannillu Peter Berthelsen siumut sassartoq niui akulloqqullugit inissillugu isertippaa, taamaalilluni B-67 siuartillugu 1-0-imik. Uani tunioraannerminni G-44-miut assersuisuisa akornanni arsaq annagamikku ingerlaannaq B-67-ermiut siumut saassusseriataarnertik iluatsippaat. Uani unammersuarnermi finalemi isertitaq siulleq Ari Hermannip taamaalilluni isertippaa, takussavarput G-44-miut arlaatigut qanoq qisuariarfigissaneraat imaluunniit minutsit siulliit utaqqimaassanersut. Unammineq immikkoortup aappaa aallartippoq isertitsinermik, taamaattumik tassa unammineq ammartatut oqaatigineqarsinnaavoq, utaqqimaarsinnaajunnaarpoq tamarmik. Qanoq iliuuseqartariaqarput. Ingammik G-44-miut Miilu Jensen uterteqqillugu Kasper Kundal Koldingimut, målmandiminut, aamma ingerlaannaq Carsten Møller Andersenimut, siumulaaq John Louis Brobergimut, John Louis siumut Bastian H. Rosing, Bastian uterteqqillugu Miilu Jensenimut, Miilu siumut saamiata tungaanut qutsiakkut iliminut tunniuteriaraluarpaa, kisianni G-44-miut assersuisuisa siulliuffigalugu anisippaat, taamaattumik indkast ingerlaannarlu tigorpaa taanna B-67-ermiut Carsten Møller Andersenip siumut talerpiata tungaanut tunniuteriarani iluatsingajappaa, kisianni Nukannguaq Lukassenip siulliuffigalugu arsaq anisippaa. Patrick O. Frederiksen indkast Ari Hermannimut, kisianni siumut aamma G-44-miut siulliuffigalugu siumorpaat. Suli aninngilaq, arsarli anivoq, indkastertussanngorpullu G-44-miut. Illersuisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Nukannguaq Lukassen. Siumut Gustav Krogimut. Gustav Krog niaqorneraluarpaa iluatsinngitsumik. Frispark. Gustav Krogimut, taamaattumik G-44-miut frisparkilerput. Ulloriaq Olsen. Siumut periaraluarpaa tunniussaqarneq arsaanimmat indkast. B-67-imut Patrick Frederiksenip uterteqqillugu Miilu Jensenimut. Miilu Jensen saamiata tungaanut Carsten Møller Andersenimut. Carstenip sinaanut saamiata tungaanut siumut. Aamma uterteqqillugu. Assersuisut uterteqqippaat. Miilu Jensenip Carsten Møller Andersenimut aamma uterteqqippaa. Saamiata tungaatigut. Periarfissarsiorpoq B-67 kisianni asserneqarpoq G-44-miunit. Aamma B-67 periarfissarsioqqippoq saamiata tungaani. Patrick Frederiksenip siumut talerpiata tungaanut. Ari Hermannimut isertitsinikuummat. Aamma siumut. Iluatsinngilluinnarpaa Ari Hermannip. Patrick Frederiksen tuningajalluinnarpaa kisianni Tue Setsen Lund arsaq siulliuffigalugu anisimmagu taamaattumik B-67-ermiut saassussisarfimmi talerpiata tungaatigut maannakkut qeqqanooriartorput, takanna Rene Eriksen Petersen sinaanukarpoq. Arsaq utaqqivaa. Talini illuttut qullarpai tassa stolpip ungasinnermut soorluuna qeqqanoorniaraa. Takussavarput taamaaliussanersoq. Tassa immikkoortup aappaani B-67-ermiut oqqumoorput. Ala B-67-ermiut isertitseqqingajaapput qeqqanoornerani utersaartut aamma qeqqanooqqinneqartoq niaqqummikkaluarpaat kisianni måli qulaallugit ungasialaarami maanngaanniit ersippiannginnami kiappiaap taamaalineraa ingerlaannaq G-44-miut arsamik aallartitseqqipput uterteqqillugu Peter Berthelsenimut, Peter siumut. Gustav Krog, talerpiata tungaanut. Kisianni B-67-init aamma arsaq siulliuffigineqarluni saamiata tungaanut maannakkut periarfissarsiorput. G-44-miut siumut saamiata tungaanut tunniullugu. Takanna siumoorneqarpoq. Kisianni Patrick Frederiksenip. Nutsiaq Olsen, arsaq pilerngukkamikku. Patrick Frederiksenip siulliuffigalugu, aakanikkannali Nukannguaq Lukassen. Iluatsingajappaa maannakkut B-67-ermiut. Uterteqqillugu Aputsiaq Andersenip, angumeringajalluinnarpaa. Suli periarfissarsiorput. Nuka Apia Broberg, paaneqeqqani arsaq siummivaa. Iliminik tunisassarsiorpoq, talerpiata tungaanut tunniuteriarpaa. Aammalumi angumerigalugu qeqqanoorneqarpoq, aana. Iserteriaraluarpaa kisianni talerpimminik Nuka Apia Brobergip iserteriaramiuk eqqorluanngitsoorlugu Kasper Thorleifsenimut ajornartorsiutaanngilaq. Ingerlaannaq Carsten Møller Andersenimut, Kasper Gundel Koldingip tunniuppaa. John Louis Broberg, arsaq qeqqani siumoriorpaa uterteqqillugu Carsten Møller Andersenimut. Siumut Carsten Møller Andersenip saamiata tungaanut tunniullugu. Periarfissarsiorpoq takanna. Aamma arsaq siulliuffigineqarpoq Max Filemonsenimit anisinneqarlunilu, taamaattumik B-67 saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit takanna Bastian H. Rosing sinaanukarpoq qeqqanooriartorluni. Tassa immikkoortup aappaa isertitsiffiusumik aallartippoq, sekundit 20-innaat ingerlasullu B-67 isertitsimmat, taamaattumik maannakkut minutsit 52 ingerlareernerani siuaqqapput. Bastian qeqqanoorivoq. Peter Berthelsenilli siulliuffigalugu peerpaa. Aamma B-67 saamiata tungaatigut periarfissarsioraluarpoq kisianni G-44-nit unitsinneqarlutik takanna. Suli periarfissarsiorput G-44 saamiata tungaanut. Nuka Pia Broberg. Utertippaa. Assersuisunut Nukannguaq Lukassen qeqqanut. Ulloriaq Olsenimut, Ulloriaq siumut. Tunniuteqarpaa kisianni ilimminik tunisaqanngilaq. Bastian Rosing qeqqanut aamma periarfissarsiorpoq illuatungaanut tunniullugu kisianni assersuisut siulliuffigalugu peerpaat anisinneqarporlu maannakkut Nukannguaq Lukassenimit taamaattumik. Maannakkut B-67 saassussarfimmi talerpiatungaaninngaanniit indkasteriartorput. Patrick Frederiksen takanna piareersarpoq. Ilumoorpaa. Bastian Rosingimut, Bastian Rosing. Qanoriaraluarpaa kisianni Peter Berthelsenimit arsaq tiguneqarpoq. Maannakkut tigullugu arsaq siumut ingerlarujoorpoq. Ilimminik tunisassarsiorluni. Takannalu isimmippaa siumut. Qulaatigut. Talerpiatungaanut kisianni B-67-ermiunit niaqorminneqarluni anisinneqarpoq taamaattumik. G-44 maannakkut indkastilerput saassussarfimmi. Imaluunniit assersuisarfimmi talerpiatungaani arsarlu aamma aniseqqinneqarmat indkasteqqilerput aatsaannguaq indkasterfiup talerpiaani. Tassuli minutsit 35 amigaataapput. G-44-miut suli angummannissaminut periarfissaqarluarput. Max Filemonsen indkast. Miilu Jensenip arsaq isimmippaa. Indkasteqqilerput G-44-miut. Max Filemonsen. Carsten Møller Andersen. Arsaq siumut ingerlateriarpaa. Ilimminik John Lund, naa, Bastian Rosing. Ulloriaq Olsenilu arsaq pilernguppaat. Aamma periarfissarsiorput siumut. Arpatassiissutigereerneqaraluarpoq kisianni B-67-ermiunit arsaarneqarluni suli siumut talerpiatungaanut. Kisiannili arsaq anivoq. Taamaattumik maannakkut B-67 arsamik talerpiatungaani, saamiatungaaniit indkastertussanngorput. Kisianni anisimavoq taamaattumik G-44 indkast. Carsten Møller Andersen, Miilu Jensenimut uterteqqillugu, suli målimiittumut aamma Kasper Kundel Koldingimut uterteqqinneqarpoq, siumorneqarlunilu. Siulliullutillu G-44-miut aamma tiguaat saamiatungaani periarfissarsiorput. Iluatsinngitsumilli maannakkullu Ari Hermann qeqqanut, Bastian naamik John Louis Brobergimut tunniukkaluarpaa kisianni John Louis siumut tunniuttaa animmat. G-44 indkast baaneqeqqarpiaani saamiatungaani. Aamma suli periarfissarsiorput. B-67 qeqqatigut periarfissarsiorput, aana aap, tunilluarpaalu kisianni utaqqisimavoq. Offside. Linjedommeri, dommerilu nappaapput. Tamatumuuna René Eriksen naamik. Miilu Lynge Biilmann. Målimiittoq Peter Berthelsen. Kiserngorukkaluarpaa kisianni utaqqisimammat. Taamaattumik dommeri siggappoq. Taamaattumik maannakkut frispark. Tassa B-67 paarlaapput Jonas Morsing anilluni Henrik Kleist isertinneqarluni bakki saamerlermi. Aputsiaq Andersen. B-67 periarfissarsiorput talerpiatungaatigut maannakkut Ari Hermann aamma appakaalluarpoq aammalu. Aamma immikkoortut aallartinnerani, aappaata aallartinnerani aamma assingajavik Nituut isertitseqqippoq, Ari Hermann uani unamminermi isertitami aappassaat, B-67 2-0-imik siuartillugu minutsit 58 qaangiuttullu aana takusinnaavarput Ari sukkasoorujussuusarami aammalu Morteniit kisernuukkamiuk asseqqissaavani aatsaannguartut målmandip niui akulloqqullugit isertitsivoq. B-67 taamaalilluni målinik marlunnik siuaqqalerpoq. Takussavarput G-44-miut sungiusaasuat Nukannguaq Zeeb qanoq allannguissanersoq, qularnanngilaq tassa allannguisariaqarput angummanniassagunik, suli piffissaqarluarput, tassa minutsit 30 sinnerlugit suli una unammineq ingerlasussaavoq, kisianni aamma B-67-ermiut aamma ingerlaannaq periarfissarsioqqipput. Iluatsinngilluinnarpaallu aamma uani tuniuaannartik, tassa uku pingasut sisamat saavaniittut sukkalluinnartuugamik. Bastian Rosing, Ari Hermann, René Eriksen Petersenilu taavalu aamma saamiata tungaani Miilu Lynge Biilmann. G-44-miut taakku nakkutigeqqilluartariaqarpaat. Uani unamminermi aamma Peter Berthelsen, målspark siumut, qulaatigut. Siumut, G-44-miut periarfissarsiorput, qulaatigut. Aamma suli periarfissaqarput, målinik qanilliartorujussuupput. Peerpaalli B-67-ermiut assersuisuisa ingerlaannarlu siumut, Ari Hermann, talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Arsarli anisimavoq, taamaattumik indkast G-44-mut. Paaneqeqqani arsaq ingerlanneqarpoq, siullermik massakkut B-67-ermiut Niklas Thorleifsenip Carsten Møller Andersenimut, aamma uterteqqillugu John Ludvig Miilu Jensenimut. G-44-miut utaqqimaarput. Talerpiata tungaanut B-67 tunniussipput. Kisianni aamma siulliuffigivaat G-44-miut, kisiannili aamma B-67 siulliuffigeqqillugu. G-44 siumut, Gustav Krogh. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Aammali arsaq anivoq, taamaattumik B-67 indkastertussanngorput. Qeqqa qaangilaarlugu saamiata tungaani. B-67-ermiut arsamik tunioratorujoorput, siumulaaq Miilu Jensen uterteqqillugu Carsten Møller Andersenimut. Carsten Møller Andersen qulaatigut talerpiata tungaanut Patrick Frederiksenimut, kisiannili Nukannguaq Lukassenip arsaq siulliuffigalugu anisippaa, taamaattumik indkasteqqittussanngorput B-67-ermiut. Patrick Frederiksen takanna piareerpoq. Indkast. Qeqqanut. Suli. Ala, aamma iluatseqqinngilluinnarpaa B-67-ermiut René Eriksen Petersenertaata qeqqanoorneqareersoq. Illuinut saannermini målinut iserteriaraluarpaa, kisianni målit uniulaannguarlugit, naluara arriillisinnerani taanna takusinnaassaneripput. Niaqumminneqarami qeqqanoorneqarluni, tassanilu René Eriksen Petersenip iluatsinngilluinnaruarpaa. Ulloriaq Olsen saamiata tungaanut Nukannguaq Lukassenimut, saamiata tungaanut Inutsiaq Olsen, kisianni B-67-ermiunit arsaarneqarlutik, B-67-ermiut periarfissarsiorput, kisianni aamma arsaarneqaqqipput. G-44 saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Inutsiaq Olsen. Frisparkiliorfigineqarsimasoq dommeri isiggarpoq, taamaattumik frispark. G-44-mut saamiata tungaani. Aajuna tassa G-44-miut taarsiinialerput takusinnaavarput. Takussaagut kikkut aniartornersut, kikkullu isilernersut. Soorlu pingasunik taarsiilersut. Jonathan Rosing, Aputsiaq Eriksen, Aputsiaq Olsen, siukkani isertinneqarpoq, sungiusaasup ikiortaa, tassa aamma nukittulluni taanna saava tungaani tunisassanngortarami, aamma taakku atorluagassaapput uani. Qularnanngilaq aanalu tassa iluatsingajalluinnareerpaat qeqqanoorineq, kisianni dommeri naliliivoq frisparkertoq. Frisparkiliorsimasoq. Periarfissarujussuaq takkutingajakkaluarpoq G-44-mut. Tassa Maiko Elgaard Nielsen aamma isertoq takuarput. Aammalu Islandimiortaat soorluuna aamma periarfissarujussuaq takkutingajapput B-67-imut, kisianni Peter Berthelsenip sassarluarnermigut arsaq anisippaa, taamaattumik indkastertussanngorput B-67 saassussisarfimmi talerpiata tungaani. Patrick Frederiksen takanna arsaq aavaa. Ulloq Olsenip arsaq perlugu. Saamiata tungaanut B-67 periarfissarsiorput. Siumulaaq, kisianni arsaarneqarlutik Max Filemonsenimit. Suli periarfissarsiorpoq frispark G-44-mut. Takanna nummer 33, Christian Jansson. Aamma isertinneqarsimavoq G-44-mi. Tassa isertitsisinnaagunik qiimmallaatigalugu upperilissagaluarpaat angummateqqissinnaanertik G-44-miut. Tassa Aputsiaq Olsen siuani qeqqanukartinneqarsimavoq, Gustav Krogh siuaniikkaluartoq maannakkut sinanukartinneqarluni. Qeqqanut peerneqarpoq kisianni B-67-iminngaanniit, taamaattumik indkast. Målinut qaninngornerujussuupput G-44-miut taarsereernermi kingorna. Iluatsissinnaaneraat minutsit tulliit paasissavarput. B-67-imiulli arsaq aamma siulliuffigalugu frisparkinnapput. John Louis Broberg. Aana Bastian Rosingiuna. Saamiata tungaanut qutsiakkut tunniuppaa. Takannalu arsaq angumerivaat. Kisianni asserneqarpoq anisinneqarluni G-44-miunit Max Filemonsenertaanit. Taamaattumik indkast. B-67 saassussisarfiat saamiata tungaani. Henrik Kleist qeqqanoorivoq. Kisianni iliminnut tunisaqarnani maannakkut saamiata tungaani Nukannguaq Lukassen. Gustav Krogimut, Gustav Krog, Nukannguaq Lukassenimut, aamma uterteqqillugu Gustav Krogimut, Gustav Krog, talerpiata tungaanut, qulaatigut tunniuppaa. Aamma ajunngivissumik. Takanna periarfissarsiorput, talerpiata tungaanut tunniullugu kisianni Aputsiaq Olsen utaqqisimasoq, linjedommeri nappaavoq, taamaattumik frispark. B-67-imut ingerlaannarlu siumut tunniuteriarneqarpoq. Ari Hermann talerpiata tungaani periarfissarsiorpoq, Nukannguaq Lukassen. Saavani utaqqimaarpoq, aamma ingerlaannaq tunniullugu René Eriksen Petersen aamma ajunngivissumik inissilluarlugu isertitsivoq. B-67 isertitaasa pingajussaat. Tassani eqqaasarput sukkalluinnartut taakku sisamat imminut tunioralluartaramik aamma atorluarpaat. René Eriksen Petersenip aana Ari Hermannimit arsaq tunniunneqartoq takusinnaavarput. Inissilluaqalugu sinaanut aamma Peter Berthelsenip ilimi asseqqalaarmani takulluarsinnaannginnamiuk arsaq, taamaattumik René Eriksen Petersenip isertitaa iserteriaragaa assinngitsoorpaa. Minutsit 68 ingerlareersullu B-67 pingajussaa isertitsipput, taamaalillutik 3-0-imik siuarlutik. Taamaalillutik maannakkut G-44 arsamik aallartitseqqipput. Ulloriaq Olsen. Uterteqqillugu aamma Ulloriamut. Siumut, qeqqata tungaanut. Aamma ala iluatsinngilluinnaruarpaa Ulloriaq Aputsiaq Olsenip Ulloriap tunniussaa. Tassa periarfissaqartarpoq G-44-miut iluatsissinnaagunikku arlaat. Patrick Frederiksen talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Qeqqanoornissaminut periarfissarsiorluni kisianni Ulloriaq Olsenimit arsaq siulliuffigineqarpoq. Takanna Patrick aamma saamiata tungaanut Gustav Krogh arsamik tunineqarpoq. Kisianni John Louis Brobergimit arsaarneqarluni, John Louis uterteqqillugu Ari Hermannimut. Arip uterteqqillugu Milu Jensenimut. Milup saamiata tungaanut Carsten Møller Andersenimut. Carstenip aamma uterteqqillugu Milu Jensenimut. Qeqqatigut siumut ingerlappaa arsaq saamiata tungaanut tunniullugu. Suli periarfissarsiorput aamma saamiata tungaani. Qeqqanut iluatsillungajavippaat aamma qeqqanut René Eriksen Petersenimut tunniunneqaraluarpoq kisianni René isimminnerlullugu. Aamma ingerlaannaq Ari Hermann suli periarfissarsiorpoq iserteriarlugulu kisianni asserneqarluni. Taamaattumik hjørnerteqqittussanngorput B-67-ermiut, takanna takusinnaavarput Nukannguaq Lukassen ingiinnarpoq annersimagami. Takussavarput ingerlaqqissinnaanersoq imaluunniit taarsertitariaqassanersoq, taamaattumik dommeri oqarpoq ikiortitsinik isertoqarsinnaasoq. Nukannguaq Lukassen alakkarlugu. Arsarluartorujussuugaluarpoq Nukannguaq kisianni arlaannik ajoqusersimagunarami, taamaattumik ingiinnarpoq. Minutsit 71 ingerlareerput, B-67 qeqqanooreqqilerput. Saassussarfimmi talerpiata tungaaniit. Ja, aajuna ussersorpoq. Orniguttoq taarsertariaqartoq Nukannguaq. Takussavarput kina sorleq taartissamaatini G-44-mi isertinneqassanersoq. Aammalu ingerlaannaq takusinnaavarput Nukannguaq Lukassen sinaanut aniartorpoq. Ilua piareersimasoqarnersoq ingerlaannarlu isertoqassanersoq imaluunniit kissasserteqqaarniarnersoq G-44-miut. Nukannguaq Lukassen anivoq, Ikuala Zeeb iserluni. Qeqqanoorulerpoq B-67-ermiut, iluatsissanerpaat. Aamma qeqqanoorlugu. Aammalumi isertillugu. Niaqummippaa John Louis Brobergip. B-67 isertitaasa sisamassaat. Qeqqanoorulluarnerup kingunerisaanik aammalumi immaqa assersuisut takussavarput arriillinnerani aajuna. Arlaata attorneraa. Soorluuna selvmåliugunartorluunniit. Arriitseqqilaartuugutsigu immaqa takussavarput kina isertitsisuunersoq. Tassa minutsit 72 qaangiuttullu B-67 sisamassaanik isertitsipput. G-44 suli isertitaqanngitsut aakakkualu takusinnaavugut B-67-ermiut paarlaalerput. Takanna iserpoq Nicky Petersen. Aammalu tassa uani takusinnaavarput Aiko Elgaard Nielsen nammineq isertitsisarfimminut tassa selvmålimik taasartakatsinni isertitsisoq nammineq måliminnut. Inuk Olsen isertinneqarpasippoq aamma B-67-imi. Bastian H. Rosing. Anilluni. Takanna aamma ingerlaannaq qeqqanoorneqarpoq. Aamma ala periarfissarujussuaq. Peter Berthelsenip asserlualaavippaa Nicky Petersen. Tunilluarneqaraluarpoq qeqqani frispark. G-44-mut. Kuala Zeeb uterteqqillugu iliminut takanna. Periarfissarsioqqipput. Tue Setsen Lund. Peter Berthelsenimut målimiittumut uterteqqillugu. Periarfissarsiorpoq qeqqani. B-67 arsaq tigummivaat kisianni nutsunneqarsimammat. John Louis Broberg. Ulloriaq Olsenimit maannakkut frispark. B-67-imut. Assersuisut akornanni arsaq ingerlatinneqarpoq. Carsten Møller Andersen. Siumulaaq John Louis Brobergimut, John Louis uterteqqillugu, siumulaaq. Aamma uterteqqillugu. Miilu Jensenimut, Miilu Jensen. Iliminnut tunisassarsiorpoq kisianni utertillugu målimiittumut Kasper Kundel Kolinimut, Kasper saamiata tungaanut, siumut, qeqqanut. Kisianni Ulloriaq Olsen aajuna siulliuvoq utertillugulu målimiittumut Peter Berthelsenimut, Peter siumugaa anivoq, taamaattumik B-67 maannakkut aallartittussanngorpoq. Patrick Frederiksen ingerlaannaq siumut, kisianni Ulloriaq Olsenip siulliuffigalugu. Aana Ari Hermann siumut. Iluatsinngilluinnarpaa tunniussani Nick Petersenimut, kisianni Peter Berthelsen siumut sassarluarluni arsaq tiguaa ingerlaannarlu. Tue Setsen Lundimut, Tuellu talerpiata tungaanut Ikuala Zeebimut. Tassa ajornakusoortorujussuusussaavoq maannamut tamatta målit sisamat minutsit 15 taamaallaat amigaataasut G-44-mut uani unamminermi angummannissamut, kisianni takanna suli periarfissarsiorput maannakkut. Norsaq Ulrik siumut periarfissarsiorput aamma saamiata tungaanut, kisiannili Miilu Jensenip arsaq siulliuffigalugu siumut iliminnut tunisassarsiorpoq. Qeqqanut. René Eriksen Petersen. René saamiata tungaanut. Aamma Inuk Olsen saamiata tungaani uterteqqillugu arsaq. Siumut uterteqqillugu aamma Inuk Olsen saamiata tungaani. Qeqqanooriartornissaminut periarfissarsiorpoq, aamma appakaalluarpoq qeqqanoorlugulu, aamma ajunngivissumik tunniullugu kisianni peerneqarpoq, aamma suli periarfissarsiorput Patrick Frederiksen. Kisianni suli takanna teqeqqumi G-44-miut siulliuffiginiarsarivaat. Arsarli peerneqarpoq maannakkut. Angumerissanerpaat, aap, tassa G-44-miut indkastilerput. Aiko Elgaard Nielsen indkastissaaq. Kisianni takanna Ulloriaq Olsen arsamukarpoq indkasteriartorluni. Akulu B-67-ermiut aamma paarlaaqqilerput. Nummer 19, Carsten Møller Andersen, anivoq. Bassi Ikila Abelsen iserluni, tassa minutsit 13-it kingulliit. G-44-miut arsamik aallartitsipput, sinaaninngaanniit saamiata tungaaniit Ulloriaq Olsen qeqqanut. Tunniullugu talerpiata tungaanut ingerlarerujoorpoq arsaq. Aamma uterteqqillugu Nukaapia Broberg talerpiata tungaanullu aamma uterteqqillugu. Tunisassarsiorput talerpiata tungaatigut. G-44-miut suli periarfissarsiorput aamma ajunngivissumik appakaatilerput. Ikuala Zeeb. Talerpiata tungaanut sakkortunaalaarlugu. Gustav Krogh uterteqqillugu aamma siumut Gustav Kroghimukarteqqillugu kisianni arsaq anivoq taamaalillunilu B-67 indkastertussanngorput. Abelsenip siumut. B-67, Ari Hermann, uterteqqilaarlugu John Louis Brobergimut, saamiata tungaanut ingerlateqqillugu. Inuk Olsen arpatassinneqarpoq siumut, kisianni soorlu sakkortunaarpasittoq, aap. Sakkortunaarneqarporlumi, Ikuala Zeeb arsaq tunniuppaa Peter Berthelsenimut, Peter Berthelsenillu aana arsaq ingerlaannaq Ulloriaq Olsenimut saamiata tungaanut tunniuppaa, Ulloriarlu arsaq siumut qeqqanut tunniullugu. Arsaq Ulrik. Ulloriap ingerlateqqillugu Tue Setsen Lundimut, Tue uterteqqillugu Ulloriamut, Ulloriaq saamiata tungaanut ingerlateqqillugu siumut. Aiku. Tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Patrick Aage Frederiksen siumut. Aamma saamiata tungaanut Inuk Olsen. Takanna Ikuala Zeeb unammillerpaa aammalumi qaangerlugu. Qeqqanut tunniullugu, aap, ajunngivissumik tunniukkaluarpaa Inuk Olsenip. Kisianni arsaq G-44 assersuisuisa angumeralugu anisippaat, taamaattumik maannakkut B-67-ermiut aatsaannguaq isertitserfimminninngaanniit aamma sinaaniit qeqqanooqqittussanngorput. René Eriksen Petersen takanna qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Talinilu illuttut qullarlugit. Soorlu stolpi ungasinnermoorniaraa takussavarput. Aappi. Niaqummillugu isimmillugulu peerneqarpoq G-44-miunit, ingerlaannaq aamma iserteriarneqarluni. Asserneqarlunili iserteriarneqaraluartoq Peter Berthelsenimit takussavarput, aap, talerpiata tungaanut G-44-miut periarfissarsiorput. Kisiannili Inuk Olsen B-67-imeersup arsaq siulliuffigalugu. Aammalu aana G-44-miut tiguaat. Max Filemonsen siumut. Iliminut. Tassa sissorujussuarmik presseriarmat B-67-ermiut G-44-miut assut ajornartorsiutigivaat arsap siumukaannissaa. Paani qeqqata nalaanut killikkaangamik presserneqalertaramik, taamaattumik ajornakusoortittorujussuugaat målit tungaanut apuunnissaa arsap ulorianarsiviusinnaasunik. Tamannalu aamma taamatut inissisimasoqarneranik 4-0-imik aamma ersiutaavoq. G-44 siumut tunniuteriarpaat, aamma suli periarfissaqarput. Gustav Krogh frispark. Ungasilaartuminngaanniit soorluuna aamma iserteriarsinnaagaat ungasianik sakkortuumik isertitseriarsinnaasunik arlalinnik peqarput G-44-miut. Takussavarput iluatsissinnaassaneraat, inuit pingasut assiipput. Taakkua qaangersinnaagunigit inissilluarlugulu, takanna Aputsiaq Olsen misiliivoq. Ala ajunngivissumik aamma iserteriaraluarpaa, kisianni aqqutaat tamaat B-67 målianiittup Kasper Kundel Kolinip isigisinnaagamiuk, takuaa qulaatilerai målit, taamaattumik qanoq iliuuseqarfigivallaanngilaa. Minutsit quliuinnaapput uuma unamminerup finalip naammassinissaanut, ukioq manna 2026-mi. Angutit nunatsinni pissartanngorniunneranni G-44 Qeqertarsuarmiittut suli isertitsinngillat. B-67 Nuumminngaanneersut maannamut sisamaqarnikuupput. Talerpiata tungaatigut maannakkut periarfissarsiorpoq qeqqanoorlugulu. Kisianni ungasinaalaarneqarluni taamaattumik maannakkut G-44-miut målspark. Peter Berthelsen, saamiata tungaanut Ulloriaq Olsenimut. Tunniuppaa Ulloriaq suli saamiata tungaanut. Uterteqqillugu Ulloriaq Olsenimut. Aamma talerpiata tungaanut. Tue Zetzen Lundimut, Ulloriaq Olsenimut, uterteqqillugu. Siumuissanerpaa, aap, siumuppaa. Saamiata tungaanut, periarfissarsiorput. Kisianni asserneqarput B-67-imit, Ulloriaq Olsen, arsamik tiguseqqippoq. Talerpiata tungaanut. Tue Zetzen Lundimut, Tue siumut, saamiata tungaanut, qulaatigut. Aiko L.K. Nielsenimut, Aiko uterteqqillugu Ulloriamut, Ulloriap siumulaaq. Uterteqqilaarlugu. Tue Zetzen Lundimut, Tuep saamiata tungaanut aamma qulaatigut tunniuteqqillugu. Kisianni B-67 assersuisuisa peerpaat takannalu. Ari Hermann. John Louimut, John Louis siumulaaq. Periarfissarsiorput kisianni arsaarneqarput G-44-miunut, taakkulu aamma frisparkiliorfigineqaramik massakkut baneqeqqarpiaani minut 85-inngulersullu frisparkilerput. Nuka Apia saamiata tungaanut tunniullugu. Aiko L.K. Nielsen, Aiko uterteqqillugu. Norsaq Olrik talerpiata tungaanut tunniullugu. Kisianni B-67-imiut assersuisuinit siulliuffigineqarluni. Anisinneqarpoq B-67-imiunit, taamaattumik naamik attorsimavaat G-44-miut, taamaattumik B-67-imiut maannakkut indkastilerput, arsaq aallartillugu minutsit 86-inngulersut. Arsaq anisinneqarpoq G-44-miunut, taamaattumik aamma indkasteqqilerpoq B-67. Saassussaaffimmi saamiata tungaani. Siumut indkast. Kisianni G-44-miut siulliuffigalugu målimiittuminnut Peter Berthelsenimut tunniuppaat. Peter Berthelsenip siumut. Nuka Apia Broberg, kisianni John Louis Brobergimit aamma asserneqarpoq. Ari Hermann ungasiani iserteraarpaa, kisianni Peter Berthelsenimut ajornartorsiutaanngitsumik ingerlannerlu. Peterip siumut. Qulaatigut. Aamma suli periarfissarsiorput. Kisianni tunniuteriaraq B-67-imiunut peerneqarpoq. G-44-miullu arsaq talerpiata tungaani assersuisarfimminni tigummiinnarpaat, aanalu qeqqanut. Tue Zetzen Lundimut, Tuellu uterteqqillugu Ulloriaq Olsenimut, Ulloriaq ingerlaannaq uterteqqillugu qeqqanut. Nuka Apia Brobergimut, Nuka Apia uterteqqillugu målimiittumut. Målimiittup talerpiata tungaanut tunniullugu suli periarfissarsiorput. Gustav. Aamma talerpiata tungaani periarfissarsioreerput, kisianni B-67-imiunit aamma siulliuffigineqarluni tiguneqarpoq, maannalu assersuisut akornanni tuniorineqarluni. Talerpiata tungaanut. Ikila Abelsen talerpimmut tunniunneqarpoq, Ari Hermannimut. Tunuani ikiorneqarpoq aamma. Iluatsissanerpaa qeqqanooriarluni iserteraarpaa, kisianni målit qulaallugit, taamaattumik maanna G-44-miut minutsit arlaqanngitsut amigaataalersut, tassa minut 87 sekundillu 30 unammineq ingerlareerpoq. B-67 sisamaraarluni siuaqqavoq, G-44-miut isertitaqanngitsut. Qeqqanut. G-44. Assersuisut akornanni arsaq tuniorineqarpoq, siumuulaarneqarpoq. Gustav Krogh. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq, uterteqqillugulu. Ikuala Zeebimut, Ikuala siumulaaq. Iluatsissanerpaat aamma Gustav Krogh. Iluatsinngilluinnarpaa kisianni B-67-miunit aamma arsaarneqarput. Suli periarfissarsiorput. Iluatsinnerpaaq ulloq naamik Aputsiaq Olsenip aamma isertitseriaraluarpaa målillu uniulaarlugit tassa saarpiani Aputsiaq Olsen assut sulilluarpoq. Aamma tunilluaqattaarsinnaagunikku ilaasa minutsini kingullerni imaassinnaavoq iluatsissinnaagaat isertitsiniarnertik. Kasper Kundal Kolding talerpiata tungaanut. Ras Abelsenimut tunniuteriarakkani kisianni Aiko L.K. Nielsen saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq sukkasuumik siumut saassusseriarluni. Kisianni aamma Ras Abelsenimit asserneqarpoq. Aiko qeqqanooriaraa aamma suli iluatsinngilaq. Nuka Pia Broberg. Siumut G-44 periarfissarsiorput. Iluatsinngilluinnarpaallu kisianni suli arsaq tigummivaat talerpiata tungaani. Periarfissarsiorput qeqqanoorneqarpoq. Suli annertooq iluatsinngikkaluarpaat. Ulloriaq Olsen arsaq siulliuffigivaa. Arsarli annaallugu aamma sukkasuumik siumut B-67, René Eriksen Petersen. Ari Hermannimut, Ari Hermannili arsaarneqarpoq. Tue Zetzen Lundimit siumut. Aamma talerpiata tungaanut tunniunneqariaraluarpoq kisianni B-67-ermiunit siulliuffigineqarluni. Anisiinnarneqarpoq taamaattumik. Maannakkut indkast. Henrik Kleist. Tassa minutsit 90 ingerlareerput. Minutsilu ataaseq ilassutaasoq maannakkut ingerlalluni. Dommerip Jesper Hansenip ilassutaa. Inuk Olsen saamiata tungaanut maannakkut periarfissarsiorpoq. Nikolai Zeeb unammillerlugu kisianni iluatsinngilaa. John Louis Broberg ungasianik misiliivoq kisianni måli uniorlugit maannakkullu taamaattumik G-44-miut målspark aajukulu taarsiilerput. Kingulleq immaqa uani unamminermi taarsiineq. Takussavagut kikkut taarsiinersut tassa minutsini marlunnik ilaneqarpoq. Aamma takusinnaavagut kikkut taarsiinersut. G-44 siumorpaat qulaatigut niaqqummillugu aamma Aputsiaq Olsen målmandi kisermoortinngilluinnarpaa kisianni Patrick Frederiksenip arsaq angumeralugu Max Filemonsen anilluni Arthur Broberg iserpoq. Aamma arsaq målimiittumut utertinneqarluni Peter Berthelsenip siumulaaq. Qulaatigut aamma, ja, siumut tunniuteriarneqarpoq kisianni målimiittup Kasper Kundal Koldingip siulliuffigalugu peerpaa. B-67-ermiut arsaq sioqqippaat kisianni aamma ingerlaannaq sioqqippaat G-44-miut. Gustav Krogh periarfissarsiorpoq kisianni appakaanniarnerani naallerneqarsimavoq B-67-imiit taamaattumik frispark. Målimi ungasilaarpoq kisianni ingerlaannaq talerpiata tungaanut periarfissarsiorput kisianni aamma arsaq anisinneqarpoq. B-67-ikkunnit soorluuna sekundit amerlajunnaartut uani unamminermi finalemi. Dommerip nalunaaqutani qiviallattaavaa. Nikolai Zeeb indkasterpoq. Gustav Krogh periarfissarsiorpoq. Unamminerlu naammassivoq ukioq manna tassa nunatsinni pissartanngorniunneq naammassivoq finalemi B-67 Nuumminngaanneersut sisamaraarlutik ajugaapput. Pissartanngorlutillu 2026-mi aajukualu takusinnaavugut iloqqasunngorlutik nuannapput. G-44-miut Qeqertarsuarmeersut immikkoortumi siullermi malinnaalluartorujussuusut immikkoortup aappaa aallartinnerlukkamikku sekundit 20 iluinnaani isertitsiffigitikkamik taamaattumik immikkoortup aappaani angummanniapiloorput. Aammalu taanna qimmallaatigalugu B-67-ermiut isertitartik siulleq ingerlarsortutut oqaatigineqarsinnaapput, taamaattumillu ajugaanerat aamma pissusissamisoortutut oqaatigineqartariaqarpoq, ingammik ukua assersuisui assersuilluaramik aammalu siukkai imminnut suleqatigiilluarlutik tunioraalluaramik, taamaammat pissartanngornerat inissaminiippoq ukioq manna, aamma siorna tassa pissartanngornikuupput. Erniinnannguarlu imminnut tassa qutsavigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaami aamma kina nunanut allanut sungiusaasup toqqarsimaneraa tusaalaassavarput, taassumalu kingorna aamma ujamminik aammalu pokalinik agguaaneq aamma malinnaavigiumaarparput Maniitsup arsaattarfissuaninngaanniit. Tassa Maniitsumi pissartanngorniupput timersoqatigiiffiup Aqissiap ukioq manna ukiunik 55-inngortorsiorneranut atatillugu. Aajuku tassa B-67 aamma G-44 dommerit aammalu imminnut qutsavigipput unamminermut. B-67-ermiut tassa pilluaqquagut pissartanngorneranni aamma taamatuttaaq G-44 nummer 2-nngorneranni kiisalu nummer 3-nngortut Aqissiaq aammalumi nummer 4-nngortut IT-79. Tamaasa angusaannik pilluaqquagut. Aajuku soorunami G-44-miut nikallungalaarput, kisianni immaqa qaangiutineriarpat ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataanertik aamma naammagisimaartorujussuussavaat. G-44-miut tassa unamminerit siulliit ingerlalluartorujussuupput aammalu unamminerit aallarniutaasut tassa indledende kampini taaneqartartut naammassimmata nummer 1-itut inisseqqanikuullutik. Aajuku tassa suli imminnut qutsavigeqatigiipput pilluaqqusaqattaartillu. Maannakkut tusalaassavarput kina uani unammersuarnermi finalemi arsarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq. Tassa piukkunnaatillit arlalissuupput, ingammik B-67-imi immaqa Ari Hermann ilimanaateqarnerpaatut immaqa taaneqarsinnaavoq. Uani immikkoortup aappaa aallartilluaqalugu isertitseqqaarami aammalu kingorna aamma isertitseqqilluni. Taamaattumik aamma toqqagassatut. Ja, kisianni aana uani finalemi arsarluarnerpaatut B-67-iminngaanniit toqqarneqartoq tassaavoq nummer 31. Atia nassaaraarlugu. Aamma arsarluaqigami taakani backimi saamerlermi Jonas Morsing uani unamminermi finalemi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aajukuli tassa aaqqissuisut aammalumi uku finalernikut piareersarput, tassa ujammit agguaanneqarnissaannut aammalumi pokalit takussavagullu maannakkut kikkut agguaasuussanersut tassa aaqqissuisuninngaanniit aammalumi kattuffimminngaanniit agguaasoqartussaavoq. Nummer 1-inngortut B-67, Nuumminngaanneersut nummer 2-nngortut G-44 Qeqertarsuaq aammalu nummer 3-nngortut aaqqissuisut Aqissiaq Maniitsuminngaanniit tamarmik ujaminnatsinneqassapput aammalu pokalinik tunineqarlutik. Takanna takusinnaavugut ujammit nerriviup qaavanut iliorarneqareersimapput. Aamma pisarnertut dommeriusut finalini aamma ujamminik eqqaasitsissaanik aamma tunineqartarput, taakku aamma tunineqarumaarput. Aakku takusinnaavugut tassa baanimut eqquppaat, aajuku pissartat. B-67, Nuumminngaanneersut. Pissartanngoqqittut 2026-mi, aamma siorna 2025-mi. Pissartanngornikuupput, taamatuttaarlu aamma 2024-mi, aammalu 2023-mi pissartanngoqqillutik, tassa ukiut sisamassaat tullerisiinnarlugu B-67 pissartanngorput. Kingullermik 2022-mi allanik, tassa Nagdlunguaq Qasigiannguani pissartanngornikuupput. Ilulissani pissartanngornikuupput, taavalu ukiut 2020, 2021-milu corona pissutaalluni pissartanngorniuttoqarnikuunani. Aamma taanna sioqqullugu Nagdlunguaq 2019-imi Sisimiuni pissartanngornikuupput, taannalu sioqqullugu aamma B-67 2018-imi pissartanngorput, 2017-imilu IT-79 Qeqertarsuarmi pissartanngornikuullutik. Tassa aajuku takusinnaavugut. Nummer 1-inngorlutik pissartanngorput B-67 Nuuk, nummer 2-nngorput G-44 Qeqertarsuaq, nummer 3-nngorput Aqissiaq Maniitsoq, nummer 4-nngorlutillu IT-79 Nuummeersut. Aakakkulu pokalit ujammillu piareerneqarput, taava agguaasussat piareeriarpata malinnaaffigissavagut maani TV-kkut ujaminnatsitsinerit aammalu pokalinnatsitsinerit. Aqagu aamma radiomi timersornermi aallakaatitsilerutta aamma toqqaanerit assigiinngitsut ukiut iligiivi sallammaalluni aamma tassani sammiumaarpagut. Takanna pissartanngortut takusinnaavugut. Nuannapput. Soorluuna ujaminnatsitsinerit qaaqquneqalersut aaqqissuisininngaanniit attuffimminngaanniillu. Tassa oqaatigisinnaavarput B-67 nunatsinni pissartanngorniunnerit aallartinneraninngaanniit, tassa 1954-imi pissartanngorniunnerit aallartimmata kingorna maannakkut 17-issaa pissartanngorput, tulliullutik amerlanerpaani Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersoq 12-iarlutik pissartanngornikuupput, taava K-1933 Qaqortuminngaanneersut arfineq-pingasoriarlutik pissartanngornikuupput, Timersoqatigiiffik Nuuk arfinileriarlutik pissartanngornikuullutik, GSS Nuummeersut tallimariarlutik pissartanngornikuullutik, T-41 Aasianneersut pingasoriarlutik pissartanngornikuullutik, Kussak 45 Qasigiannguit marloriarlutik aamma tamatuttaaq maannakkut finalertut G-44 Qeqertarsuarmeersut aamma marloriarlutik pissartanngornikuupput, taavalu ataasiarlutik pissartanngornikuusut arlaliupput. Nanoq Qullissaninngaanneersut aamma SAK Sisimiuneersut, CF-70 Qasigiannguit, Kaassassuk Maniitsoq, Aqissiaq Maniitsoq, FC Malamuk Uummannaq aammalu IT-79 Nuummeersut, tassa ataasiarlutik aamma maannamut pissartanngornikuullutik aakakkualu takusinnaavugut, tassa ujaminnattussat nummer 3-nngortut Aqissiaq Maniitsoq, nummer 2-nngortut G-44 Qeqertarsuaq aammalu pissartanngortut B-67 Nuuk piareerput ujaminnannissaminnut aammalu pokalinnannissaminnut. Taakkua malinnaaffigilaassavagut naammassinnginnitsinni. Takanna soorlu aamma piariingajalersut. Takussaagut. Aamma dommerit takanna sassarput. Takanna. Agguaasussat aaqqissuisut Aqissiameersut. Aammalu kalaallit arsaattartut kattuffianniit aamma piareeqqapput. Qularnanngilaq siulliullutik nummer 3-nngortut. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut ujaminnik tunineqassasut. Taavalu taakku agguaanneqareerpata aamma to-nngortut G-44 Qeqertarsuarmiut ujamissaat aamma tunniunneqassapput, naggataatigullu aamma pissartanngortut. B-67 Nuumminngaanneersut aamma ujamissaat tunniunneqassapput, taakkulu agguaanneqareerpata aamma pokalit tre-nngortunut, to-nngortunut. Aajukulu siullermik tassa dommeriusut sassaqquneqarput uani unamminermi dommeriusimanerannik uppernarsaatissaannik agguaanneqarlutik, taakkualu aaqqissuisuni Aqissiaminngaanniit tunniunneqarput eqqaassutissaat. Taakkualu tassa aamma assilineqalaassapput. Taakku tunineqarmata maannakkut nummer 3-nngortut Aqissiaminngaanneersut, aaqqissuisut Maniitsuminngaanneersut ujamissaat agguaanneqalerput. Siulliutitik ujamissaat. Aqissiaq Maniitsormiut aajuku ujamissaat tunniunneqalerput. Isiginnaartunit tusaasinnaavarput tamanna nuannaarutigineqartorujussuuvoq. Aamma maannakkut nummer 2-nngortut Qeqertarsuarminngaanneersut G-44. Aamma takanna ujamissaat tunniunneqarput. Aajuku Aqissiarmiut takusinnaavagut ujaminnapput bronzinik. Taakkualu aamma pilluaqqungaarpagut ukioq manna aaqqissuummata. Aamma taakku nuannaarutigisorujussuugunarpaat ullumikkut aamma takutitsilluarlutik. Ajugaanertik tre-nngorniunnermi. Aamma ulluni siullerni arsarluaqattaartorujussuunikuupput takutitsilluaqattaarlutik. Taakkua takusinnaavugut G-44 sølvinnattut, nummer 2-ngortut, aamma ujamissaat agguaanneqartut, aammalu aakku pissartanngortut B-67-ermiut aamma kuultinik ujamissaat, aamma takanna agguaanneqartut. Taakku agguaanneqareerpata tassa aamma anføreriusut qularnanngilaq pokalinik, pokalissaannik agguaanneqarumaartut aamma tassa ukua oqaatigisinnaavugut pissartanngortut kuultinnattaamik saniatigut aamma timersoqatigiit kattuffiata Tuukkaq tunniuttagaa aamma tunniunneqarumaartoq qularnanngilaq. Ilaasa arlalissaqarpasippaat tuukkannattaassaat, ilaannullu aamma aatsaat siulliussalluni B-67-ermiuni. Inngortut aamma illersorneqarluarput Maniitsup arsaattarfiani, Qeqertarsuarmiut arlallit illersuiartorsimarpasikkamik. Takanna pissartanngortut aamma ujamissaat tunniunneqareerput, aakakkualu tassa pokalit agguaannissaat aamma tullinnguutilerpoq, naggataagullu aamma immaqa ukua iligiit assiliiqatigiinnissaat aamma qularnanngitsumik pissalluni målit immaqa saavani taakku piumaarput. Aakakku aaqqissuisut aammalu kattuffimmik agguaasuusut piariilerput pokalinik agguaassinnissaminnut. Aap, takanna nalunaarutigerpaluppaat timersoqatigiit kattuffiata pissartanut tunniuttagaat Tuukkat aamma maannakkut B-67-ermiunut agguaanneqalersut. Tassa ukioq manna 2026-mi pissartanngorniunnerni holdit sisamat peqataapput. Ukua B-67 Nuumminngaanneersut aammalu Nuumminngaanneeqataat IT-79 kiisalu Maniitsumi aaqqissuisuusut Aqissiaq aammalu G-44 Qeqertarsuarmeersut aamma taamaattumik ukioq manna målit takusagut pissartanngorniunnerit nalaani siornatigumut naleqqiullugit amerlasoorujussuunngillat, unamminerit naligiiffiusoorujussuugamik isertitsinerit unamminerni ataasiakkaani amerlasoorujussuusarnatik. Taanna aamma takussutissaasoq uku peqataasut piareersarluarsimallutik assersuilluarnissartik aamma anguniarlugu piareersarsimammata. Siornatigut pissartanngorniunnerit nalaani takusarnikuuvugut målit amerlasuut ilaatigut qulisinnerlugit 20 tungaanut aamma naligiinngittarneq takusarnikuullutigu. Ukioq manna taanna takussaanngilaq, taamaattumik aamma pissanganartut unamminerit amerlanerujussuunikuupput, taakkulu aamma pissartanngorniunnerit immaqa nalaanni unamminerit pitsaasut amerlasuut takunikuuagut, tassami unamminerit siulliit aallarniutaasut isertitsiffiorpiarnikuunngillat, ilaatigut annerpaamik målit pingasut takusarnikuuagut. Aajukua Tuukkat agguaanneqartut tamakkerneqalerput. Aaqqissuisunit tunniussuunneqarlutik. Taakkulu naammasseriarpata pokalit pissartaasunut, nummer 2-nngortunut, nummer 3-nngortunullu aamma agguaanneqarumaarput. Anna naammassilivippaat Tuukkat agguaallugit. Aajuku, tassa Tuukkat agguaanneqareerput. Aajuku, tassa pokalit agguaanneqalerput. Siulliulluni. Siullermik nummer 3-nngortut, anføreriat Søren Kreutzmann. Pokalimik Aqissiaq sinnerlugu aalleqquneqarpoq. Nummer 3-nngornerminni pokali. Aava, aajuna assilineqarpoq. Tassa Suulu arsarluaqattaartorujussuuvoq. Ukioq manna pissartanngorniunnerni aamma. Ilaasalu aana nuannaaqatigivaat. Maannakkullu aamma G-44-miuni nummer 2-nngortuni anføreriusut Peter Berthelsen aammalu Aputsiaq Olsen aamma aalleqquneqarput, akuulu aamma assilineqarput, aamma qularnanngilaq. Ilaasa utilerpata nalliaqatigissagaat, aap, aajuku takusinnaavugut. Taavalu aamma pissartanngortut B-67-ermiut anføreri. Aajuku. Maannakkut anføreritut inissinneqarsimapput René Eriksen Petersen aammalu Bastian H. Rosing. Patrick Frederiksen niusaraluarpoq. Unamminerit nalaanni maannakkulli ukununnga aatinneqarpoq pokali. Aajuku. Pissartanngortut aamma pokalissartik tiguaat. Aajuna aamma. Pokali aamma isertitsinerpaatut. Ukioq manna pissartanngorniunnerni René Eriksen Petersenimut tunniunneqarpoq. Tassa ukioq manna pissartanngorniunnerni isertitsinerpaavoq René Eriksen Petersen. Aajunalu tassa. Ukioq manna arsaannerni pissartanngorniunnerni akiulluarnerpaatut Odds Fighter Miilu Jensen aamma B-67-iminngaanneersoq aallertinneqarpoq. Aamma unamminerit tamaasa arsarluaqattaarpoq assersuinermi Miilu Jensen. Aamma maannakkut Aqissiaminngaanneersoq Hans Ole Kleist. Arsarallammattut Søren Kreutzmann aamma Aqissiaq toqqarneqarpoq. Aajuna aamma aallerluni. Tassa aappullu taakku toqqarneqartut. Suulut arsallammattut toqqarneqarpoq GM 2026-mi. Takusinnaavugut tassa. Nammineq pilluaqqusaqattaarput. Aammalu Elisa nuannaarluarpaat toqqarneqartut. Iligiivin aamma tassa aana målimiittutut Peter Berthelsen G-44-minngaanniit toqqarneqarpoq. Bakki talerperlermi Patrick Thierry Frederiksen, B-67-iminngaanneersoq, toqqarneqarpoq. Jan Kreutzmann. Aqissiaq assersuisutut. Bakki qiterlermi aappaatut toqqarneqarpoq. Aamma taanna arsarluaqattaartorujussuunikuuvoq pissartanngorniunnerit tamakkerlugit. Aammalu Ulloriaq Olsen, G-44-minngaanneersoq, aamma toqqarneqarluni, aamma Ulloriaq arsarluaqattaartorujussuunikuugami pissartanngorniunnerit naallugit. Bakkilu saamerlertut. Aqissiaminngaanneersoq. Toqqarneqarpoq. Aajuna midtbanemi. Aamma B-67-iminngaanneersoq John Louis Broberg toqqarneqarpoq. Aamma Bastian H. Rosing. Taakku aamma GM tamaat, NP tamaat, nunatsinni pissartanngorniunnerit tamaat aamma. Aamma Gabriel Broberg aamma G-44-minngaanneersoq arsarluarnikuusoq aamma GM tamaat, NP tamaat aamma toqqagaavoq. Aamma assut isertitsillattaarnikuuvoq Gabriel. Aamma aajuna finalemi aalajangiisooqataasoq Ari Hermann, B-67-iminngaanneersoq aamma toqqarneqarpoq. Midtbane talerperlermi. Aamma siukkani René Eriksen Petersen. Ingammik ippassaq aamma semifinalemi pingasoraartoq René Eriksen Petersen toqqarneqarpoq. Aamma siukkani saamerlertut Søren Kreutzmann Aqissiaq aamma toqqarneqarpoq. Uku tassa ukiup iligiivi assiliiseqatigeqqaalaassapput aamma taakku. Tassa Holdi uku atoqqarneqartut tamarmik nunatsinni pissartanngorniunneq uku sapaatip akunnera uani marlunngormalli ingerlanneqartumi arsarluartorujussuunikuupput. Taakkulu tamaasa aamma pilluaqquagut, aammalu taamatuttaaq iligiit tamaasa angusaannik ukioq manna pilluaqqullutigit, taamaalillutalu ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnerit malinnaaffiginerat tamaanga killipparput. Neriuppugut malinnaalluarsimassasusi aammalu neriuppugut aappaagu pissartanngorniunnissamut holdit amerlanerullutillu aamma unammersuarluarumaartut ukioq manna malinnaatitsinitsinni taamatut qujavugut.